Saya mewakili dari Juju Denatur, ingat Juju Denatur ya. Kemudian ini kontak WhatsApp-nya, silakan Anda bisa catat. Kemudian mengenai detail produk dan juga info selengkapnya mengenai penyakit, berikut video selengkapnya. Saya tidak menjamin kesembuhan Anda ya, jadi ini adalah paket Quasir atau Ambeien ya. Obat sudah berizin resmi BPOM, Dinas Kesehatan dan juga MUI. Silakan kontak ada di awal video ini ya. Ini saya lakukan karena saya tidak mungkin melayani lebih dari satu pasien. Sehingga demi pelayanan prima, respon cepat, kontak saya bagi ke orang yang mengunggah konten video saya. Denatur sedia di Tokopedia, Bukalapak, Lazada dan juga Shopee ya. Nama tokonya adalah Mas Agil. Bisa catat Mas Agil. Kemudian untuk mencegah penipuan mohon kontak hanya ada di konten video ini. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selengkapnya mengenai penyakit wasir atau nama lainnya disebut dengan nama penyakit Ambeien ya untuk bahasa umumnya. Sedangkan medis menyebutnya dengan nama penyakit hemoroid. Nah, penyakit ini termasuk penyakit gangguan pada anus ya, baik pada pria atau mungkin wanita. Penyebabnya banyak, bisa dari karena durasi yang terlalu lama duduk ya dalam waktu perharinya ya, seperti contoh saja seperti supir, kemudian pekerja kantoran ya, yang tentunya dalam per hari durasinya lebih lama duduk ketimbang melakukan aktivitas lainnya kayak gitu. Nah, kemudian gaya hidup lainnya juga bisa menjadi faktor penyebab penyakit tersebut timbul, misalnya dari terlalu banyak konsumsi makanan pedas, kemudian kafein yang terlalu sering konsumsi, kemudian faktor genetik ya, karena dari turunan juga bisa gitu. Itu penyebabnya adalah dari struktur bantalan anusnya yang bisa saja strukturnya lebih lunak, kemudian dibantu atau terpicu karena adanya faktor makanan, kemudian gaya hidup, itu akan lebih mudah benjolan tersebut muncul pada bagian anus ya, baik pria atau mungkin wanita sama. Kemudian wasir terbagi menjadi dua, yaitu wasir internal dan juga wasir eksternal ya. Untuk internal sendiri biasanya benjolannya tidak mudah dilihat karena benjolan terletak di bagian dalam. Kemudian untuk yang eksternal lebih mudah dilihat karena benjolan ini akan menjulur keluar ya, dan terbagi menjadi 4 stadium. Stadium 1, stadium 2, 3, kemudian stadium 4 ya. Nah, itu sedikit penjelasan mengenai penyakit wasir atau Ambeien ya. Saya kira itu saja rekomendasi utama dari saya. Karena untuk ciri-ciri atau gejala awal dari penyakit tersebut timbul adalah BAB ya, ketika buang air besar mengeluarkan darah. Dan ada yang dirasa nyeri dan banyak juga yang tidak dirasa nyeri ya. Rekomendasi utama Anda harus mau berkonsultasi terhadap medis atau mungkin dokter ya untuk mengetahui stadium berapa yang Anda derita ya untuk penyakit wasir atau Ambeiennya. Apakah itu jenisnya adalah wasir Ambeien atau wasir eksternal, mohon maaf, atau mungkin juga wasir internal. Ya, saya kira itu saja. Semoga informasi ini membantu. Jikapun apa yang saya sampaikan kurang jelas, silakan kontak sudah ada di awal video ini. Jadi silakan bisa berkonsultasi di kontak yang sudah tersedia ya. Saya kira itu saja. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.